Tuaj mus ntev kawg li cas tsis txwj tshwm lawm. Cas tuaj mus ntev kawg li no, yuav cas thiaj pom niam Nkauj Ntsuab lauj? Tuaj mus deb mus na yog niam Nkauj Ntsuab lawv lub zos mus qhov twg. Hav zoov nuj txeeg li no, yuav mus nrhiav niam Nkauj Ntsuab lawm qhov twg? Tuaj mus ntev mus no los tsis ntsib li thiab, yog lawv ncauj ke mus qhov twg lawm? Lam mus txoj niag no puag nrad seb puas yog xwb lauj. Tsis pom niam Nkauj Ntsuab li os. Tuaj mus dab tsi os tus niam hluas? Kuv yog tuaj mus de qho zaub npua xwb os leej yawm dab. Es koj tuaj pab dab tsi na? Twb yog hais tias kuv hnov luag cav cav xav los ntxhais nkauj ntxawm hais tias zoo nkauj thiab nquag heev no es kuv thiaj tuaj mus saib xwb os. Es mus tim xeev laus lawv zos es mus txoj kev twg mus? Lub zos ntawd ces koj mus txoj kev no puag tid ces lawv nyob sab tid xwb. Yog ntawd ces ua tsaug. Ua tsaug na. Tej no lawv twb ntov ntov ntoo kwv cov taw lawm tej zaum xeev laus lawv zos nyob tsis deb tod los, so nyiaj pliag tso mam mus, zaum no neb pliag tso. Tuaj mus tau ob peb hnub no tsis ntsib xeev laus ntxhais nkauj ntxawm li, tej zaum tus tsis deb tod xwb. Ua siab ntev na. Xeev laus tej zaum na, nws mus npab nauj lawm thiab. Tuaj txog no kawg kuv lub thaj nyuj tsis txais li no lawm, tso yeej tsis tau mloog li ne. Xeev laus lawv tej zaum no npab nauj heev, tsis muaj xam nyas. Kav liam lauj, txawm tsis muaj huab cua los tseem txais tsis zoo los kav liam. Twb yuav tau ntsib xeev laus ntxhais nkauj ntxawm ces zoo siab lawm, zoo siab ces mus, mus tsuag tsuag twb yuav ntsib lawm, thiaj tau ntsib sai lauj. Koj mus dab tsi os tus muam? Tuaj mus txiv tau, koj tuaj mus dab tsi os? Kuv tuaj mus nco ua si tham hluas nkauj puag tim xeev laus zos puag tim no na. Es niag zoo li koj no, nim muaj hluas nkauj tham os? Koj tseem thuam kuv cas na? Koj paub tias niag zaum no npab nauj npab nauj na, kuv tuaj no kuv lub no twb txais tsis laib huab cua tso twb tsis mloog na. Kuv mam qhia koj na, koj npab nauj tshaj peb na, koj lub no zoo li no hais nim cas mloog tau lawm. Zoo li koj hluas nkauj tham os. Los kuv yeej muaj kuv ib tug hluas nkauj zoo tias kuv yuav mus tham los. Phem nkauj li koj ces pub kuv tsis tham os. Tuaj, luag haj muaj luag ib tug zoo tuaj nrhiav luag yam. Ces tsuj, kuv yuav mus tham kuv tus nkauj tsis tham koj. Niag Hmoob no. Muaj ib tug niam tais lub luaj nroj tas sav mus nug soj, nws puas paub xeev laus tsev nyob qhov twg txog zos ntag no na. No nws soj puas pom xeev laus tsev. Nyob zoo tus niam tais. Nyob zoo mas, es tus me tub koj yuav tuaj mus rau qhov twg os? Niam tais, kuv yuav tuaj mus nrhiav xeev laus tsev no es xeev laus tsev nyob qhov twg os? Xeev laus tsev nyob ntawd xwb os. Ntawd los? Es koj puas paub xeev laus mas? Xeev laus ces twb yog kuv no mas, kuv twb yog xeev laus tus poj niam no mas. Twb yog kuv yuav tuaj mus saib ib tug me ntxhais nkauj ntxawm no. Koj puas yog tus tsis nab lawv cav cav Zoo nraug tiag tiag no, ntshe kuv tus ntxhais pom ntshe kuv tus ntxhais yeej nyiam li os. Yog los mas, kuv ces tsis yog tus nraug sim nab os, muaj peev xwm thiab tshaj li thiab zoo nraug ntag los mas, kuv yuav tuaj saib nej tus ntxhais nkauj ntxawm uas luag tej zej zog cav cav tias zoo nkauj no. Me tub, mus tsev, koj tuaj ib hnub no sib saj ces mus nram tsev mus soj mus. Me tub, txog tsev ces koj zaum ntawd tos ib pliag me ntxhais mus txiav taws, ntshe tam no nws twb yuav los thiab. Ces koj zaum ib pliag nws los nws mam nrog koj tham. Es kuv mus tsev os. Lam zaum no tos seb tam los ntxhais nkauj ntxawm los seb zoo nkauj npaum cas tag. Cov no niam cav kho siab kawg, tso tsis tau kuv lub vij thaj nyuj no mloog li lawm mas kho siab kawg. Seb ntev twb yuav laib ntsib xeem Loos ntxhais nkauj ntxawm lawm ces theem no yog kuv tau xeem Loos ntxhais nkauj ntxawm ces yuav pov tseg kiag xwb ntag. Me ntxhais, ntawd koj tsis pom zoo lawm, tus Ais Xis Naj lawm cas cab ces tus ntawd los mas. Es tus ntawd tus tuaj yuav kuv. Tus ntawd los mas. Wb sim mus saib soj. Koj mus koj ces koj mus nrog nws tham es kuv mus hauj lwm os. Es koj tsij mus nrog nws tham, es mus hais lus zoo zoo rau, es mus tsuag na. Nej poj tsuas xwb. Zoo nkauj npaum no hab mas. No. Koj twb tsis phim kuv li os. Koj saib na, kuv zoo nkauj npaum li no na. Wb tsis muaj ib tug tub hluas hauv peb lub no, tsis muaj ib tug kab tuaj tham kuv li na. Es nws zoo li koj tseem tuaj thiab. Kuv es hluas nkauj luam tag lawm kuv twb tsis tham. Koj xav xav kuv mus. Lub tej tub nom tub tswv siab npaum no kuv twb tsis tham thiab os. Ntawd mas, qhov koj tsis tham los ces koj twb tseem tau kuv tus nraug sim nab zoo nkauj no. No, nej zoo li koj nim phim kuv na. Lub tej tsuas tias zoo nkauj zoo nkauj zoo nkauj zoo nkauj. Li mas, koj twb tos kuv ces kuv yuav nws siab zoo ces lam yuav koj. Es koj nim phim kuv. Tsis phim los koj twb tsis phim kuv li. Cas pes kuv yog neeg siab zoo es kuv lam yuav koj xwb os, koj tos kuv tau npaum no xyoo los mas. Ntuj, lub nim cav cav tias sim nab sim nab sim nab no es kuv thiaj tos kuv tus sim nab os. Paub tias zoo li koj ces kuv twb tsis tos li os. Yog li los mas, koj tos kuv tau npaum no xyoo ces kuv lam yuav koj, seb puas yuav kuv lauj. Es koj txawm xav yuav kuv ces yuav los yuav mas. Ces mus. Es koj tsis qhia kuv niam los? Tsis qhia li, lawv nyiam kuv xoom khua os. Tsum os, zoo nraug peb cov no na.